jala bela be halatin ning pola galo galo kona pagi kona lamati sase balanggin masuk ala kanara ko kona pangala mati sase balanang masuk ala kanara ko jala bela be tim pola galo galo ko inda ala namuato bay masuk yo yo la kanara ko iya ala muato bay la masuk yo kanara ko jala bela be hanjin kona galo galo kona ala kayo chape o balla dangala de nyo ganjo kona ala kayo chape ala balla dangi ala nyo ganjo jalla bela be tim pola galo galo pake pakila bachewe tatang ko nandi kurutu pake pakila bachewe tatang ko de la kurutu Assalamualaikum kami pulang karena mulu kami sabaka. Oi kepada siale, kau si pangkalan telah mengundang kami jamuan. Surela dilayangkan Joko dan pira-pira dari kapur. Sekarang lagi ini jamuan panela soba perhatian panela soba perlindungan Joko nauna yang berikan Joko nalita lah memberi makan. Sekarang tipu pulau pernikahan dari silang bapak ini jamuan. Taraga di salero dari makan taraga di talino mata menangatkan buah mulla berasul dimakan lah berasul diri tapi selakuna akan dia so kami berikan dia so kami pelakukan Joko nalai patang sasimbunyi Joko nani gaba patang bagi sahabat begitu dari tuh dua taki anta tinte tablakangi nantu kokolang tahun masih sama kadang kokolang papa gaul hina kete kokolang pulau takasih ila jemaah bani kami semuanya lagi permohonan kami sidang kopakanda di tabuna mani
kami jangan menjadi penghuni. Ajuman nasir tiada bisa masuk jumno bisa muanya lagi kepina penarapi datang dari jauh datang dari laki tu jumno dalam dede damai bumbana kini tampe handa mengarahkan cerita silawai ulang pada tampe antara kami antara panarjuna jalan kisah kalau semua peko silawai panarjuna lama langsung lagu tadu terapi suara olah kapara olah babuni belle lai jubo la manangi dangi dela masale mor baido tasumbe onaja jadi jadi Iya udah pernah pakai di pondok pesantren. Saja turun dari rumah.
nadirmana anakku satu le gundokan dua satu beka akadu beka jumula maya cari kamu cara dia tahu pandang ada lagi jatuh bagi yo anakku padu alumni bodo ala demikian ampulo otaraku sukala taman ini nabelang siang hari ijago Melayu nyobana selamayo Masuko ala dia calon ala betoenku ala bosta ajado Itu nyobana ala kadong ala Anangko ala pawa ala denyota adong Akaya kampo pagi Ijago yo ala yo nanadia amanurika baba Harito bersabanya limo baleko deleka baba Harito walai yo bana yo ai baika Hakito nalai yo bani sama bukajo Turi tuhan kado de tuhan lagi sana meloba Ode sara kala tanda alam badega bilangan kala Aduh kado lebih curang naruyo ala jelekan kita Alu pun biasa dari kamera aduh dari pada aduh ala kau Maria wahai panamu oh hilala Kami
di malam sekarang tidak cukup dua di agasa agama adelaita asamita rotuan lagi salam rotosa abaka de elola Kona ada peka baka tala mudo iyo nan jumba Sinan lama sadi dalam iyo badia Oda yo angela boya la taruni dalla kamya Balasana ngati si pinontonan maranda Lagi sambil dari mambaja Sampai itu saat sekarang berlangsung pada tadi lain usia lagi malam lagi kini kita bukan silawai dulu acara hiburan acara kita batangga sudah zikir bersama debuya kita lain datang bagi Tuhan pada ini nanyo mala lain kata yang jadi Tujuan josinya dalam pengajian tentukan dia kata acara nolak pengajian abang tinggal kita biasa kali di bidang agama Islam agama kita suruh juta karena do dalam layu tade kita menjalankan saja oh saudara kasih dan kami kalau itu kan mengana diri lai pandanglah langit pilih ala bumi siang yo malam ganti biar saka kabadan diri lai kandang itu ibaso mati lai kemudian hari adalah karena pagi adalah pikiran pagi petang mengapa kita baiklah jatuh timbang di pandang mata tidak negara hidup pada dunia kami sabadakan kami samarang kau tanah keriburan suka pulang lari ke kampung kita lari di kampung asal kita lari banyak kepada guru lantu bola kayu adik mano asal lari mulu jadinya adik mano asal mulu jadi Izan kakak di dunia ini kota lalu bumi akan berisi siapa asal samulan sekali pikir bana sungguh sungguh lai bumi bakaban
di akhirat kita terbati rusuh al pilih warna dia coba di manogana malam talata orang beriman tidak kurang balapo marugino awa sawatu lagi layanda dengarkan ada Tuhan jadikan ada sangai ajaib jadikan bumi saratu langit alai bakalar langit basari adalai berkola pahami oi tolong saudara dan moga Tuhan saudaranya Tuhan menjadikan insan demi dunia kita beladai sudah nana basuh makanlah lagi karena lagi turun ayah aku dunia tambahan kulur aku lagi jadikan sejati ya dola de bagan tuan aduh mati aduh nana bagaki aduh talinya lalaikan haidar kiri dola buahatu onde ya sudah terjadi sudah cukup sambu sangkadi dari Tuhan dan ilahi karena iman ladanya Tuhan ladanya turun agama kita orang berada laya doa sani ukur pandang konde dolan bahagia laya pola kudoyo dia lagi dalam kita mandai saudara moya disodali pandai sudah mengarangkan hati Allah di dalam Al-Quran dengan Rasulullah kau sempurna Ikulah Nabi Rasul yang kira Ibukan dojo orang isi yang laiko iyo ladanya kita sejati adalah juga mata laiko gara jopa dan pagi yang balai kuila parenta lakara joka suruh dia kita taga soba kadabati lakabari tolah ramana kita maka kami akan mengatur kalau kata tidak diantai sila kita dengan dibuang saka kemudian Allah adalah yang tak mau aku jangan dalam manasika jadi rasul di soal pengajian adalah dia dari itu hilanglah tanuan adalah ya tidak
Alakapadola otan jokala ala dijadikan sampai sahamola mono kita itu dalam pengajian agama niola kisila Niyo ay sabana yung ito na niyo lamang makaiga Adalala sahabat Sudaro Andariya sa pengajian Samintaro Satian iyo ay mula dulu dari kami iyo nabangun Iyo pananande arjuna memang barinande banamu dari kaki bunga singalang kami lama lucu yang kasihku Dakila de nyobana jo padang panjang la de namono ayo kema menuhi Jangan tuanku kita ay tarano di padang magenangku Lagi baju ya itu aku acara nanti Tuhan tuanku sarato ustajana Iyo bagi tunande nyobana manui kabanan dikarimu Ala iyo ay diresmikan iyo kapatala de nyonanko o tadi di siang hari kagano puno karano iyo ay pawala de nyotang kaliang kampung basamo-samo Nalanan niyo naladiara memang siaran de nyocato dari ujuangan de nyohilia kemudian iyo la de namonyo lai orang ila de nandatang rami puno la de naladibo Ola diuna sana jo pamili dari saratola jo bakono ayo tuayo na lehadiri acara istimewa nonanko karano anayo anakito Allah bajuang nandisiko o mandalila de nyo ilmu untuk dunia akhirnya Ay mudan ale mudan iyo akala de andanyo ilmu iyo nala dituntui iyo ay berkanan beladiyo iyo la igaran tapakaikan iyo salari salamunangko Assalamualaikum mami ko jabatan kini ko pagina kau na laki-laki lah tuang kuyo de panggilno pagina niyo alanyo sakti ustajah pulo pangkalienno o selama yo nangai majabatan di bari de guru kita iyo selamanan de nyobana selamat mamunan jo santoso datang uang iyo ay gadang hati ayah sarakola jo mudo anak berjuang lagi kondo setiap tahunan delamono ayah iyo lah nanti kapuang terima doa siang malamnya untuk iyo lah denyo anak kota capai dua tujuannya Iyo deminan de nyoana iyo akanan de tarcinto iyo ay ayah nala jo bundo di kampung jo kalau la dikiro mimangan iyo la de nyorela bahu can bapan de la de namonyo anak berjuang di pondok pesantren menuntut ilmu de agama iyo lah kau dibilang doai oh bulan saratola tahunnya alhamdulillah saat kini lah tak capai yo cito-cito Selamat iyo nande nyobana kami ucapkan di malam menangku semoga ilmu yo nanti gali oh di pondok ada yo
nonangko oh bermanfaat bagi orang banyak terkhusus kepada pribadinya. Iyo nan tak pakai karena dipaci arek di dalam gaduh. Anak nolasi adirai pinotola basamo dalam lajo kete kusara tona lajo mudo kadang indakan diimbau galak kete nan indakan disambunyi namo. Iyo di malam nangko selamatlah nyo datang selamat iyo de nyo tibo dalam nande acara karena sudah iyo nan mulanya to Adi jali yo si panon pelagayo rangi nandi muko ado dengan tuo ado puno bangang mudo ado delayana ana duduk ikulinan baseno. Janganlah iyo ramila dengan tibo adonan la tahun jua memang jo kalau la dikiro adonan tapurang ado yo pulo sakit kapalo Adi tayo lampang kanyang mantayo sama ade gajebo duduk yo lagi muko lama hango na deno sayo oh sabana katanyangan iyo tapaso duduk ama hujunyo. siang tadi memang yo kalau nala dikiro hari nan pandai garang basalai jula de namonyo iyo nan pawai taruh iyo jo kalau nala di baju Ayah tonang apa salah komala iyo jogono la ikui denyo polo kalilia tampon denyo jago ikuyo na memiriakan acara anak-anak kita. nala dihibur iyo di malam nan kini nangko yo lagu lanyo ini memang kan sudah nelanya ko yo lagu kurang jambi iyo ikola de namonyo Ala tunyo ala halamo kalau kita ada no kiro tapi lagi yang ke onde maklando lagi saya to kisah yo perempuan ala ditinggalkan dek lakinya. karena memang nanyo lagi tapi rimbo dua anaknya lagi tentu yo tigo la de nanatino setiap denyo anak balai nian tu parangainyo Ayah nana paliang gadang minta kuliah kakairo anak yo nomor 2 minta PKL yo kamaroko anak yo nomor 3 kilo minta yang batino. memang yo kalau nala di bajo baru nala nyota mai iyo di siang ngai jago sedangkan nempal yang tete balain bana tu kawan nanyo Ayah nana paliang besu balai kanda dengan angko satio dewa kanda amanyo gino lama balidado karano tio manangi gilo lama minta ayah baru ay mani tinggal bapa hidup di tengah dusun rumah dalam pulai nabaninya itulah di tengah dusun rumah berlampu dah pakai minyak pagi-pagi ke ladang siang turun ke sawah malam mata merewang domba terkena
kena nima susah nama to mewah gematar kena nama sobaya menangis hatiku rasoigo ajar kena maso dulu nama soaya layago kena nima dulu sama soyo ayah ne masih ado Ana di dalam cari ganti nyonde hatiku lalani anak lagi mengenyang Bermalam tahu salah damena Anak lagi mengenyang belum tahu salah jawaban minta kepada Tuhan Tabahkan hati kami menjelang anak janda rumah minta moral rasa dunia menjelang anak mohon yo murahkanlah rezeki itu lagu perdana ya sakadar lagi bulan lagi mukur bersama isi kada hadirin di malam nanti ya tanan mola si panonton nado iyo bananku tantu ado banan muda ada bulon lagi teke telasi yoni nalade galano ya baladnya itu balain kanda asalero ya tanda dinala tuo tuo kasi dah panas salero lagu padang pasir belna pasukan agamu ya tanda namodo modo sansai jo yang masa jo tapi oleh baganti yo kita membarinya ya dosana wa inon nabi oleh junjungan kita ya mari bersala wa ina berkata kita iyo faedah iyo acara nyonanko Salli wa sallimu ya Rabbi ala nabi ya sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina Muhammadi wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina ya Sayyidina Umar Usman Ali Ya Abu Bakar lan sahabaina Siti Fatimah binti Rasuli Nabi Muhammad lan junjungan kami Siti Fatimah binti Rasuli Nabi Muhammad lan junjungan kami Ya Maulana ya Habibi Ya Habibi nantilah kami kemudian doai Ya Maulana Oh ya Habibi Ya Habibi nanti kami kemudian doai Bila katalah tidak engkau menanti beri syafaat Oh ya Habibi kalau tidak engkau menanti beri syafaat ya Habibi Salli wa sallim ya Rabbi ala nabi ya sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina Muhammadi wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina Ya Sayyidina Umar Usman Ali Abu Bakar sahabat Nabi Siti Fatimah binti Rasuli Nabi lad Muhammad lad junjungan kami Siti Fatimah binti Rasuli Nabi Muhammad junjungan kami Ya Maulana ya Habibi Ya Habibi Nanti kami kemudian hari Ya
beri sapaan dia Habibi. Jikalau tidak engkau menanti, beri sapaan ya Habibi. Itu tanda air hajumi Iyo di mukula dengan rami. Nila kaya yola di sidang mukokini Iyo tantunan kani toko sarato pulunan di kambari. Apa lagi kini dengan hadira dope muda jope mudi Ayah doai pulula de santri wanatan tuyo adone santriwati. Supaya yola tiyo nanti pada sakit kolai bakurangi Iyo na kamila de nyocho bojola kunan barula de nyokini. Adalah Yosima banana kamina niyola mulai Iyo tapila mona maaf iyo kamina la di bari. Tapadona niyola denyo buya busarato santri denyo ati Malalu acara la de nyokini acara bagurau la de namojo. Adalah bagus rasa malam suku sampai suku ada katibo Siap mulai datang tantu sabana iyo kabalabo. Adalah yodang kandana Iyo na kaminan de banyato. Amangko denai pai mandao Odisiku ohigo hati Alinda tuan tajam membunuh Kosiko amuhaden mati Lidah tuan tajam membunuh Kosiko amuhaden mati Ayo kamaminta nalah buru asanto. Laden cuba tahan caraka Nandung sana den takana du Laden cuba tahan caraka Nandung sana den takana du Indah kadenai putui yo talibadun sana. Walau tuan maraso denai konda abaguno Biarlah denai buju hati Jangan sampai menarodanda Walaupun lagi lukoi tamparan Tuhan biarlah denai tahan. Indah kadenai lawan Walau dia karaso Pada dosa lawan Mencari yang bantu di badan Maka malu awaju Pado mencari baju di badan iba itu iyo namonyo nang kamalu kito jo. Adenai ina iyo kamaminta Atapi Tuhan lasa-lasang ko Laden cubo tahan tarada Hadun sana aden takana tu Laden cubo tahan tarada Hadun sana aden oh takana tu Indah kadenai putuikan yo talibadun sana. Walau tuan marasok denai kona abakuno. Dia denai bujuan wati
jangan sampai menaruh dendam walaupun gak dihukumi. Gokarin tamparan Tuhan biarlah denai lawan, biarlah denai tahan walau kapang kagaraman. Padudun sana nanda lawan bak menjadi baju di badan, Awak junang tak sadar. padudun sana nanda lawan bak menjadi baju di badan, dan kamalu kita Iyo itulah bunyinya, dari kami nan baru. iyo kado lenyo tuku alai saratu ala jutamano. Tambah paragi akal perai saju. Iyo kona ado tuku nyo kita kanakan karikan kita. Yun nangalangki seorang bari orang nabo. Oleh tolo nala sambo. Jangan telan yo baso baso orang ala di pabaso ondela pala ko paruinyo orang ala di pabaso ondela pala ko paruinyo Lanyo kami sudah lanyato. sambil ala di makan daya makan bila bueko Sambil rinyo minang ala de kami ko ala de namonyo. ama ala di pinta kapado na tuo Ibu ala kami buwe ala kapanda ala de kamato. ande manto de mangan Ala supaya ala de najago. la bela beti polo dalo tando bagana lagae ala putyo bani kapano Tando badan lagai. ala putyo bani lagi kapano Labe timpo galo galo. Kuyo pada lagai kurang ila bahuwe doso. Kuyo pada lagai kurang ila bahuwe doso. la bela me handin kamara galo galo kona la babini chape na kagan na barana limo kona la babini chape na kagan na kabuto Jan labe timpo galo galo. Kona alamati jape lantaan kau to puso. Yola Kona alamati jape lantaan kau to puso. la bela be halatin ning kona galo galo kona pagi kona la mati sa se balangin masu ala kanara ko kona pala la mati sa se balanang masu ala kanara ko Jan labe timpo galo galo. Ko inda alana muato bae masuanyo yo la kanara ko. iye Muato bae la masuanyo kanara ko. oja la bela be hanjin ning kona galo galo kona ala kayo chape o balla dangala de no ganjo kona ala kayo chape ala balla dangi ala no ganjo Jan labe timpo galo galo. Pagi la bacewe tatang ko nandi urutu. Pagi la bacewe tatang ko de la urutu. oja la bela be tinin pola galo galo pagi nyam pangala de baca taune konda dila tuang kunyo nyam panga pagi kan ala taune bisola tuang kunyo Jan labe timpo galo galo. Dalam malam di bacewe akhirnya masuk pinjaro. yola Tula di bacewe iyo kota la kapalonyo. oja la bela be tin pola galo galo di pinjaro jola kane ke ne karano karajo mani jango di pinjaro kane ke karajo banana sila ko Jan labe timpo galo galo. Badan la pane akhirnya lai sudah ju. yola Badan la pane iyo lai sudah isajo. ala kati papa mena na mandira la kutinga
nane kona nane nane kato. Kita tanah la jupati paju dahi kato kato. Adelai ko laga katinong tona la baru matango. Iyo danga banana kami la panyato. Akan panggo kila kesona mira mideana koto hilala. Manola kita kujo bini. Na sampai sudah mandanga selawai bulan.